Hello sopi u le naote, thusim iga ngai masang un, loipa Mimin Chongloi channel jong hi subscribe nabolpeh cheh diuvin kahin tem uve. A link hi description le comment section a kahin koi ding ahin, lut in lang ana bolpeh tan. Kum khat hi school kakaina mun cheh a konin exam chu kahin chaidoh un, keihon jong school kakaina mun a exam ahung kiphondoh ding chu ngah takomin, khosung langa kana kile tauvin ahi. Hitichun kaloipa Joel le kei hi kivop thei tah khat jong chu kahi lhonin, keini jong khosung khat kahi lhon jeh chun kaloipan in a ahin houpa in, kei jong in a kaum peh laitah in, kaloipa chun, "Bai, tuni nakichol hitam?" ahin tin, ken jong, "Henge, kidang sana kholai a nahung nge," katin, keini jong in a chun kakihoulim lim lhonin ahile, kaloipa Joel chun, "Ahipoi bai, iloipa u Joseph te langa che hitin, chuphat le Kikim te langa che paipai hite," tin, keinin jong kaloipa u Joseph te lang chu kajon pei paipai lhonin, Joseph chu kahoupa lhonin ahile, aman jong, "Kikim te langa chun che paipai hite," tin, keihon jong Kikim te lang chu kajon paipai tauvin ahi. Hitichun Kikim te in chu kaphah phah un, keihon jong Kikim te in a chun kalut paipai un ahile, Kikim le aloinu Boichong le Sasang aum chu kamu phat un, amahon jong, "Nang uva ahile aphai e, hung lut uvo," tin, keiho jong kalut paipai un. Insunga chun katou khom un, kakihoulim khom un ahile, kaloiho chun, "Ahipoi, tukah lah hi exam kiphonna dinga khosunga kihuilha toh koma in lang kijon ahin, ahithei dinga ahile, chena ding khat penpen igel lhah uva, kihuilha a iche lou diu ham? Ajou phat le asuti ihin mu jou uva, exam ahung kiphon chai phat le school athah a kai kit ding ahin, hiche kah a chun khatvei hi hinkho nopna le kihuilhana hi mang khom u hite," tin, kaloiho chu mi phabep pi chu kihoulim un, ken jong, "Tua nasei chu aphai e, school akikai phat le la dei banga akilhakhom thei pon, dei bangin jong akium khom thei pon, hijeh chun iumnau mun jong mun chom cheh ahijeh in kisukhom khalou, molkalna ding khat ahiloule vadung anopna tah khat cheikhom u hitin, hilang mun a chun cheikhom u hitin, kihuilha nau hite," tin, kaloiho lah chun kaseipeh in ahile, amahon jong, "Henge, chuti ana gel uva ahile, chena ding mun khat chu thildang seikhom louvin gelkhom tau hite," tin, phat chomkhat chu kakitung khom un ahile, chomkhat jou ahin, kalah uva Joseph chun, "Ahipoi, chuti a chena ding nahol thou uva ahile, mun khat kahe in, chule amun jong agimnei in, nom jong nom ding ahi. Tun jong koima in aphah ji lou ahin, hilai mun a nache ho chun, amun a che che phat le, nisa alhum masanga in langa ahin kiledoh loule, kho in ijin khoma ahile, agam chun mi ahin den nom e," atiun, "Tuni chan ken vang katahsan naipoi. Nanghon iti nagel uvem? Amun vang chu nom chu anom in, vadung jong aum in, chule mol jong ikal diu ahin, amol ho jong anom in, vadung jong alet cheh in, kihuilhan dingin jong anom e, ipi nagel uvem?" tin, keiho chu ahin dong le un. Chuti a keiho ahin dong le phat un, keiho chun kakibe to un. Abang chun, mi in che kha louna le, mi in che a, nilhah khothim masanga aum ho chu, gammang sunga kona hung kiledoh ji uvem, tin kadong tauvin ahile, Joseph in jong, "Hiche lang vang chu hetgilna kanei jou poi. Chule hilai mun a ichena dingin gate kot khat jong aum in, hiche gate kot chu eihon jong gammang sunga kona ipel u angai e. Gate mun chu ikhel uva pat in, gammang sung nom pan in," tin, "Chule anop dan nasei chem thei lou diu ahi," tin, kaloipa Joseph in ahin sei phat in, keihon jong kichatna ding le thil chu ima kholtoh louvin, anopna ding le kache nom nau jeh chun, kabon uva thakhat a kakihou lhah un, che khom u hite tin, kabon uva kasei khom jou phat un, Joseph in jong, ken jong kana gel jing khat ahi e. Iche uva iche tah ngal un, jan khat hi gih dinga nakigot nom lou ham, tin eidongle kit un ahile, keihon jong, jan khat chu ipi khoh ding ham, iche uva iche tah ngal uva, genthei tah a ihung kile paipai kit dinga chu anom pon. Hijeh chun jan khat chu kem kisun u hitin, amun a chun gih den u hitin, neh le chah neng seh neng kipoh u hite tin, kabon un kakihou lhah un. Alangkhat a keihon jong, jinga che dinga kakihou lhah doh phat un, poh ding ho chu kasei khom un, in langa kakile tauvin ahi. Hiti chun, keihon jong in a ka um uva, jan ahung hi ahin, lupna chunga ivatchep ma chun kakihou khom un. Chule, kaloipa u Joseph chun, mol chunga lim ho chu internet a kona ahin ladoh in, WhatsApp ma chun ahin thot un ahile, agam chu kave un keihon jong, agam chu lima vet dingin jong anom in, agam nop thu chu kasei khom un, jan achot phat in kakichol tauvin ahi. Hiti chun, jingkah matah chun kakigo un, gam kavah nau sunga angaicha ding torch light le angaicha ding thil dang dang chu kahin kisem khom un. Chule neh ding ho jong bag khat na chun kasem khom un. Keiho jong kakigot chai phat un, khosung aning langa chun kakingah khom un. Kaloi ho sese jong ahung kisuh khom phat un, keihon jong kachena diu mun lang chu gari alut lou jeh in, keng lama chun kahin jon tauvin ahi. Hiti chun, khosung kakhel lhoh jou uva hin, kagal uva khosung chu kaphah phah un keihon jong, khosunga chun thil neocha cha, dukan a angaicha ding ho chu kakilah un, kakilah khom chai phat un, gate umna lang sang chu kana le jot tauvin ahi. Hiti chun, gate umna kaphah uva hin, sun kim ton jong chu ahung hitan. Keihon jong, gate chu akibon tup chet jeh in, kaloipa u Joseph in jong, aban jep ma pat hun, keng lama peldoh u hite tin, akhel jep langa gammang sunga kon din, gate kot chu kahin peldoh paipai un, keihon jong, lampi alui chu kahin jui un ahile, lampi kajui chan uva chun, lampi chu akhul cheh akhul cheh in, min in ache louna asot thim tah jeh in, lampi chu adei banga akihethei be tapon ahile, kaloi hon jong, lampi hi mi khat in satpeh u hitin, ibon un kilhah khom u hite ati phat in, amasapen a chun, Mangcha chun, chem chu ahin kimat in, lampi chu ahin satpeh in keihon jong, Mangcha anung nunga chun kahin juipeh un ahi. Alangkhat a ichan ham kaphah jou un, mol chu kave un ahile, mol chu anom cheh cheh in keihon jong, mol khat kakaldoh jou un, kagal langa chu kave kit un ahile, abana mol ho chu kalve be nom aum in, hiche pettah chun keihon jong, hilai iphah pehpeh un, lim kila khom u hite tin, ahet jing na dingin, phone a chun lim kakilah un ahile, kaloipa chun, hilai muna network aumpoi, nangho a chu network um em tin, hin ve uvo ahin ti phat in keihon jong, ka phone chu kaladoh un, network chu kave un ahile, kaphahna mun a chun, network chu ana um tapon, network aumlou phat in, kaloi hon jong, mol khu akhat khu kalve leu hen, network jong um maithei, nom jong nom in tin, eihon jong ikalve diu ham tin, mi phabep chun ahin chei khom un ahinla, kalah uva Joseph chun, ahipoi, mol hi kalve da tau hite, tua inoi lang uva hin, vadung lentah chu aum in, hiche vadung lang chu jon phei u hitin, vadung mun langa chun, kem joh kisun tau hite, mol hi ijat kalve jong leu hen, network hi um chong pon tin, chule eihon jong, gam hi manchah paipai diu, aban hi lampi jong um talou ding ahin, hijeh chun, vadung lang chu jon joh tau hite tin, kaloipa uvin ahin sei phat in keiho jong kagel un, lampi umlou toh ahile, aju khat le kigammang khan titin, vadung umna lang chu kahin jot phei un. Keihon jong vadung umna lang kahin jot phei laitah un, nilhah lang jong ahitan, nilhah khothim lhah ding kon le kahin vadung mun chu kahin phoh un ahile, vadung mun lah chu gampi sung ahi jeh chun thing ho ma alet thei val jeh in, anoi lah chu kho jing lha bangin athim let duh jing tan ahi. Hichun keihon jong khatvei hi vadung mun khu jon phei u hite tin, twi git kahin jahna lang chu kajon phei un. Vadung mun kaphah phah un, vadung chu kabe un ahile, vadung chu anop dan dan, vadung dang toh bang louvin, vadung chu amun jong alen in, chule vadung sunga twi ho jong achim sehseh in, chutia keihon jong vadung anop dan chu kahin mudoh phat un, vadung hi anom val e, aban hi che be da tau hite. Vadung mun lah ahin kem kisun u hitin, akho le vadung sunga hin kijap khom u hite tin, kabon u chun kakihou khom un, alangkhat a keihon jong mol chu kakal kalna a kachol val phat un, vadunga kem kisun ding chu kahin gel lha tauvin ahi. Hiti chun keihon jong aning lang chu kabe lele un ahile, vadung aning lang khat na chun munjang khat chu kahin mu un, hiche munjang lang chu kajon phei un. Munjang chu kaphah phah un keihon jong kem ding chu kahin kisun un. Kem chu kakisun chai phat un, keihon jong vadung ahin kijap khom u hite tin, vadung lang chu kale jot kit un. Theitwi neh ding kakipoh ho chu kakichoi le un. Vadung mun a chun kane khom un keihon jong. Vadunga akijap loi, neh ding ana loi hiti chun, kabon uva chun kakisa le lah lah un, kakichem khom un ahi. Alangkhat a keihon jong abang chu vadunga kijap loi, abang neh ding ne loi hitia kakitun khom uva, vadung sunga kaum khom phat uva chun nom chu kasah cheh cheh un. Keiho jong vadunga kakijap u chu dap kasah phat un, vadung muna pat in kahung potdoh un, vadung sung chu kave un ahile, vadunga twilung lah a chun nga chu atam lheh jengin ahile, kaloi hon jong nga atam val e, jan phat le gaman u hite tin, kem lang chu kahin le jot un, kem kaphah phah un keiho jong. Kem a chun kavon ho kakhel un, kakhel chai phat un, polanga kem kom chun mei chu kati un, mei chu nomtah in kahin oi khom tauvin ahi. Hiti chun phat chomkhat katou khom jou uva hin, kaloipa Joseph chun, Mangcha, vadunga nga chu igamat ding ham? Jingkah le ni ikhom dingin, iloi ho jong hilai muna ana um un tin, ana kichol un tin, einin jong nga chu igamat ding ham tin, Mangcha chu akitep tan ahile, Mangchan jong, Hinge, torch light khat chu kichoi hitin, nga atam toh ahile, nga chu mat dingin bou kalung athih tuntun in, tua nahin sei le che khom hite tin, amanin jong, keiho jah chun, nangho hilai muna na um un lang, ana kichol uvo. Keini in jingkah le neh dingin, vadung muna ai ho le nga ho chu kaman khom lhon inge atin, amanin jong torch light khat chu akichoi lhon in, vadung mun lang chu ana jon lhon tan ahi. Joseph le Mangcha apotdoh jouvun keiho jong kem koma mei katina mun chun mei chu kahin oi khom un ahile, phat chomkhat jouva hin kalah uva Kikim chun, Boichung, kajun achu e bai, jun tha dinga iche lhon ding ham atin, Boichung in jong, Hinge, kei jong kajun soh uva, kache ngam lou jeh a chu ka im ahi. Ngo che hite tin, JL toh keinin jong, che lhon jongle che gamla lhon hih in lang, vah gamla lhon hih u tin, mei chu kaki oi lhon in, mei panga chun theitwi ho chu kadon khom lhon in, kaloipa JL in jong, Bai, amun hi nom cha em ahin tin, ken jong, Hinge, eini kamchenga mang dingin, amun hi nom jong anom in ahinla, amun anop vangin, amun hi kichatchat aum e, nangin la nom nasa em tin kadong le ahile, aman jong, Tua nagel bangbang chu kagel ahi ahin tin, keini jong chomkhat chu kakihoulim lhon in ahile, Boichung le Kikim chu keini umna lang sanga kino tah a ahung lhai lhon chu keinin jong kahin he he lhon in, amani umna lang sang chun kakinung hei lhon in, Boichung le Kikim umna lang chu kabe lhon in ahile, amani chun keini umna lang sang ahin del lhon a, anunga pang Boichung nunga mi khat ahung lhai phei chu kamu mu lhon in keinin jong Boichung nunga ahung lhai chu kabe lhon in ahile, atahsa chu neo jong aneo uvin, adung jong chu achom thim in ahile, keinin jong hiche chu kamu mu lhon a chun, nanunga hung lhai chu ipi ham tin kadong lhon in ahile, hitia ahung lhai pet lhon laitah chun, anung langa hung lhai lhon jong kemsah langa chun alhai tou paipai in, aban chu akimu tapon ahile, keinin jong lungdong tah a chun alhai mangchan chu kabe lhon in, alangkhat a Boichung le Kikim jong ahung lhun phat na chun, amani chun kaki lhon a chapa le gammang sunga jun kathah pet lhon le chun, naosen tabang mi khat in thingphung kikah a kona alu ahin suhdoh a, keini um lang sang chu ahin vet kamu mu in, ken jong Boichung chu kaseipeh in ahile, Boichung in jong kamuna lang chu avet to kitoh in, thingphung kah a kona ahung dahdoh naosen chun Boichung in avet to kitoh in, alu chu thingphung a kona chun aledoh kit tapon ahi. Hichun Boichung in jong, Bai, ipi dinga nei lhep lhep ham? Tua nangin jun nathah chai a, ken kathah ding phat in nanop nop nasei in nei kichat chat e, ahin tin. Ken jong kaloinu in hitia asei phat na chun, ipi hile, najun chu thalou loi u tin, kaloinu Boichung chun kajun thahna lang ajun phi in, jun chu ahin thah in ahile, aman jong kei umna bana naosen khat in thingphung a kona alu ahin suhdoh chu aumna lang sang avet to kitoh ahin, Boichung in jong gal a kona naosen alu ahin dahdoh chu amu mu in, atahsa chu kithing det dut pum le amit hajat chom in, kei umna lang sang chu ahin ve in, aman jong nanung langa thingphung kikah a kona chun naocha khat amai voi det dut pum in, kei umna lang sang ahin ve e. Tutu chun kinung hei in lang, thingphung umna lang chu ve loi u, ahin ti kajah jah in, ken jong apeh peh na chun thingphung umna lang chu kave in ahile, kavet to kitoh in, thingphung kikah a kona alu ahin suhdoh a, alelut chu kamu mu in, keini jong kakichat lhon toh ahile, amun a kona chu kahung jam lhon a, hilang hi kahin del lhon ahi, tin hiche thu asei kajah jah lhon in, kaloipa Joel toh keinin jong, ahile nanung nunga hung lhai chu koi ham, tin kaledoh kit lhon in ahile, anunga pang Boichung chun, kanunga kona koi hung lhai ham, tin kicha tah a chun eidong lhon in ahile, kaloipa Joel toh keinin jong Kikim le Boichung akichat lhon kihet val phat in, keini chun, mo a ahile, nakichat lhon val a kahin lhep pai pai lhon ahi e. Nanung lhon a chun koima ahung lhai poi, tin kale donbut lhon in, Kikim le Boichung in jong, tua naosen chule thingphung kikah a kona alu ahin suhdoh chun, amai jong aboi deh duh in, tehse lim le mel apoi e, ahin ti phat in, keihon jong, ipi hile iloi teniu, ahung kile lhon ding, mei hi oi hitin, ngah phat phot ahi, tin mei chu ka oi khom un, kaloi teni ahung kile ding chu kahin ngah khom tauvin ahi. Kaloi teni ahung kile ding kangah jing lai uva hin, Boichung le Kikim keini um lang sanga ahung lhai lhon a, anunga ahin del chu kalunggel a abeh din in, ken jong kaloipa Joel chu kaga ven ahile, thil khat agel banga chun pao jong apao pon, thipchet a aum in ahile, ken jong, Bai, ipi nagel ham, tin kaga dong in ahile, kaloipa chun, Ahipoi, ajou a ithilmu chu kagel a ahile, kaumdan anom thei pon, dih jong dih thei kasah pon. Iloi teni jong tuchan a ahung kile lou dan kagel kit na ahile, iloi teni hin boina jong atoh hitadem, tin Boichung le Kikim jah lou ding a chun ahin seipeh in ahile, ken jong, Bai, ole iloi teni hi kavet ngap diu ham, tin kaledoh in ahile, aman jong, Chomkhat hi ngah phot phot hite. Nga hi amat thei lhon lou jeh a, vadunga chu phat ahin suhmang lhon hinte tin, keihon jong Joseph le Mangcha chu kahin ngah jing un ahile, iti kangah jing lai un, Joseph le Mangcha chu ahung kile mong mong tapon. Hichun Boichong le Kikim in jong, iti ahile iloi teni u hi tuchan chan a hung kile lhon lou ahidem? Mei jong athilha ding ahitan, ache lhonna lah asot lheh jeng tan. Vadunga chu lah nga jong atam in, nga jong atam jeh in, phat chohtah jong sumang lhon ponte tia kagel le, tuchan chan a ahung kile lhon lou dan hi ole, boina atoh lhon ahidem, ole, nga chu amat thei lhon lou ahidem ahin tin, Joel toh keinin jong kadonbut lhon in, ipi hile chomkhat hi ngah phot phot hitin, keinin thingti ding hin chom lhon inge kitin, camp kakisuna kom lah lhon a chun kache phei lhon in, thingbah apul ho chu kahin loh lele lhon in ahile, kaloipa toh keinin jong thingti ding kahin hol lhon pet laitah in, kagal langa kon a chun mi khat in achalop puma, kei umna lang sang ahin vet lele dan a chun kahin hen. Kalunggel a athih tuntun toh ahile kei jong kathing chu khat kalah in, kaga dingdoh in, ka torch light a chun kagal lang chu kaga kho in ahile, kakho toh kitoh in, thingphung aning laitah a mi khat in akhut lele ahin suhdoh a, thing aga kol chu kamu mu in, ken jong kaloipa Joel koma chun, Bai, igal langa thingphung pang khu ve o, mi khat in akhut ahin suhdoh khu namu em tin, kaloipa chu kaga seipeh in ahile, kaloipan jong hiche thu kasei jahjah a chun kagal lang lhon chu aga ve in ahile, avet toh kitoh in, thingphung panga kona chapang khut toh kilou khat in thing ahin kol a, akhut ahin suhdoh a chu kamu mu lhon in, keinin jong, Bai, thingphung panga khu ipi um ham tin kicha dim tah a chun kakidong to lhon in, hitia kakidoh to lhon pet laitah a chun, thingphung panga kon in chapang pa chun alu chu ahin suhdoh in, asuhdoh jou toh kitoh in, alu le akhut chu gangchel a ale lahdoh kit tan ahi. Ken jong alu ahin suhdoh a, ale lut kit chu aganval jeh in, kaloipa Joel koma chun, Bai, alu hung dahdoh a chu amel mu man em tin kadong tan ahile, kaloipan jong, Kamu man poi bai, thingphung le lang khu ve o, thingdoh ho khu akiling lah lah jing e ahin tin, ken jong thing le lang chu kakho paipai in, achung lang chu kaga ven ahile, thingbah ho chu akiling lah lah in, ahinla thingbah ho chu asulong dinga ima aum pon ahi. Hichun kaloipan jong, Bai, thing ho chu choi loi loi hitin, iloi teni umna langa kile ta hite tin, keinin jong apeh peh na chun camp kakisuna lang lhon chu kahin le joh lhon in ahile, kanung lang lhon a pat in mi khat in eihin del lhon bang a chun, kanung lang lhon chu ahung puh lah lah in ahile, kaloipa Joel in jong, Bai, inung nunga hi mi khat hung lhai le akilom e ahin tin, keini jong kakinung hei lhon in, kanung lang lhon chu kave kit lhon in ahile, kanung lang lhon a chun ima kamu kit lhon pon. Hichun keinin jong Boichong le Kikim umna lang chu kahin jon phei lhon in, amani umna kahin phah phah lhon in, amanin jong, Nung gei lhon na e, keini chu kahin kichat doh lhon ahitai ahin tin, keihon jong mei chu diu jen jun a kahin ti un. Hitia mei kati jou pet laitah un, kaloipa Joel in jong, Bai, polanga tou sot pou hite, i umna vel lah uva hi min eivet lhih tabang le, min eivet lele tabang un kahe in, hijeh chun itouna mun hi dalhau hitin, camp sunga lelut tau hite, tia ahin sei phat in keihon jong, Chuti ahile, iloi teni ngah tou kom in, camp sunga um hitin, ipi mong mong in, i umnau vel lah hi avel lele u ham, camp sunga pat in ngaikhom hite tin, camp sunga chun keiho jong ol ol a chun kalelut un, camp sunga chun kicha thim tah in, ka umnau vel lah a thil git kajah ho chu kahin ngai pan un ahile, chutia thipchet a ka um uva, camp sunga kihoupoh ngam lou le upoh ngam louva ka um pet laitah un, kemkom lah a gammang sung lah a konin husa gimnei tahtah ahi kahin jah un, keihon jong husa ho chu kangai un ahile, mihem husa toh akilou tapon, husa chu ahat cheh cheh in, abang le gancha hon kaumnau chu avel kul lele bang un, poh lah lah a chun kakem u aning ajet chu avel lele un, abang le husa chun keima kaumnau mun lang chu ahin jot got dan in, ol ol a ahin naiphei cheh cheh in, abang le kem vel lah chu ahin vel lele kit jin, abang le keiho umna lang sanga ahung nai cheh cheh in, chutia eivel jou phat ule, husa chu keiho umna lang sanga ahung nai cheh cheh phat in, keihon jong polanga um khu ipi mong mong ahi dem tin kakihoulim khom un ahile, Kikim le Boichong chun, tua husa ijah u khu imadang hipon tin, thing kikah a kona naosen khat in amai boi le lut puma keiho umna lang ahin vet chu, amaho chu hi teitei ding ahi, kakicha val e ahin tin, keinin jong Boichong le Kikim akicha kahet lhon phat in, iloi teni ahung kile phat leu, hilai mun hi dalha tau hite tin, Kikim le Boichong koma chun kaseipi un, chomkhat jouva hin polanga kona gancha tobang alhai lele a eivel lele u chu kem umna lang sanga chun ahung nai cheh cheh un, polanga mei kakiti nau mun ahung phah uva chun, mei ho chu cheh lah lah a apeh cheh bangin, polanga mei kakiti nau mun chu apoh lah lah jengin ahi. Hichun Boichong le Kikim in jong, polanga mei ikiti u chu akipeh cheh ham, ahilouleh akithai cheh ham, apoh lah lah jenge. Eihon jong kem sunga pat in dahdoh u hitin, mei ikitin langa chu levet u hite. Ipi in mei ikiti nau mun chu poh lah lah a lha ham, tia asei phat un, keihon jong kem sunga konin kalu chu kasudoh un, polanga mei kakiti nau mun chu kave un ahile, mei deu jen jen a kati uva, kem sunga kale dalhah u chu, mei ho chu akile cheh lah lah in, a-am ho chu aning ajet lah a chun akile thang jengin ahi. Hiche chu keihon jong kamu mu un, kakichatna toh ahile, gangchel a chun kadahdoh nauva konin kale lut kit un, kicha tah a chun, ipi in mei iti u chu athai cheh a, apai cheh ahi tadem tin, lungdong tah le tija tah in kakihoulim khom un ahile, hiche pet lai tah a chun, kaloipa toh thing kachomna mun langa konin, naosen khat mang thil thil a akagin tobang kahin jah un, keihon jong naosen kagin chu kangai un ahile, thipchet a kangai pet lai tah un, hiche naosen kagin chu naosen aka nomlou sasa a, kinuh detdutna aka banga chun, gal a pat in mang thil thul in kahin jah un, keihon jong kangai un ahile, naosen akagin chu keiho umna lang sanga ahung nai cheh cheh dan a chun, naosen akagin chu kahin hajah cheh cheh un, keihon jong kicha tah a kangai pet lai tah un, naosen akagin chu kaumnau kem koma pat in kahin ja tauvin ahi. Hiche naosen kagin chu keiho umna koma pat a kahin jah phat un, naosen kagin chu kaumna kom vel lah gammang sung lah chu kithong jengin ahi. Keihon jong naosen kagin chu kangai ngam lou phat un, kabilkol u chu kakisip un, kem sunga kicha tah in kaum un ahile, chomkhat jouva hin naosen kagin chu ahung thim dom phat in, kabilkol u kakisip u chu kahin ladoh un ahile, naosen akagin jong ol ol a chun amang hoihoi in, naosen akagin chu athipchet tan ahi. Hiti chun, naosen kagin athipchet jou chomkhat jouva hin, vadung langa pat in mi ni tobang hi kem lang jona ol ol a ahung phei gin chu kem sunga pat in kahin jah un, keihon jong thipchet a kangai un ahile, mi ni ahung phei tobang kajah u chu, buh koma mei kitina mun ahin phah phah uva chun, mei kitina lah a chun ading den in, chomkhat jouva chun mei kitina kom lah a chun akivel lele in, keiho umna lang sang, kem lang jona chun ol ol a ahung phei gin tobang chu kem sunga kona kahin jah un, kem kom ahin phah phah in, keng khonung kin chu akinga tan ahi. Hichun keiho jong camp sunga kicha tah a kaum pet lai tah un, polanga kona keng khonung kin kajah uva, athip chetna a kona chun kaloipa Joseph osu a konin, Joel, Boichung, Kikim, Sasang, hoiya nakisel u ham? Camp sunga patnin nahai gin kahin jah uve, tin keihon jong Joseph osu chu kangai un ahile, Joseph osu chu nidanga osu toh ajah chom in, chule o jong alen teh duh in, keihon jong Joseph osu toh akilou kasah lou phat un, Joseph chu donbut louvin thipchet a kaum un ahile, hiche pet lai tah chun kaloipa Mangcha osu a konin kamin uva chun khat khat na ahin kisam kit un, Boichung, Sasang, Joel, Kikim, hoiya nakisel u ham? Camp sunga patnin nahusa kajah un, camp sunga hi kahung lut jeng diu ham, atin. Keihon jong osu lhon chu kangai un ahile, kaloipa Mangcha le Joseph osu kajah phat un, ahung kile lhon ahitante tin kakichatna toh ahile, keiho jong apehpeh na chun camp sunga konin kapotdoh un, polanga Joseph le Mangcha o kajahna langa chu kave un ahile, polanga chun Mangcha le Joseph chu ana umpon ahi. Hichun keiho jong Joseph le Mangcha aumlou phat in kakinval u toh ahile, camp sunga chun kalelut kit un, Boichung le Kikim in jong, iloi teni u chu osu ijah u jouva, apehpeh na ivet uva ahile iti polanga imu lou ham, tin kicha tah a chun ahin sei un. Hichun Joel in jong, ahipoi, thil umdan dih thei kisah lou toh, iloi teni u hin thil khat khat atuh lhon hitadem, tun eihon jong che u hitin, vadung lang chu igavet diu ham, atin. Boichung le Kikim in jong adonbut in, tua osu ijah u chu amani osu ahipoi, vadung lang joh chu gave u hite, ti phat un, keihon jong kicha tah a chun torchlight chu kakimot un, camp sunga patnin kahung potdoh un ahile, kaumnau vel sung lah a chu athip chet in ahi. Hichun keihon jong vadung lang chu ol ol a kahin nei phei un, vadung lang chu kajon phei tauvin ahile, vadung mun kaphah phah un, vadung lah a chun Joseph le Mangcha chu kamu jou tapouvin ahile, Boichung le Kikim in jong, vadung mun hi dalhau hitin, camp langin jong ngah kit tau hite, kakilhon a che e, tin. Hichun Joel in jong adonbut in, ahipoi, vadung hi sahlang a jui lhon ding ahin, amani hin boina hi atoh a ahile, eihon jong hilai mun idalhah kit ding u chu ithemmo diu ahin, ipi hile, camp langin kikile kit jongle, itoh ngai bang bang u itoh kit diu, kicha tah a ium kit diu ahin, iloi teni u hi holdoh leu hen, eihon jong hilai mun hi da jong idalhah thei diu ahin, chule ikichatnau jong themkhat khat oldom intin, hijeh chun vadung hi themkhat juito ve u hitin, amani chu hol tau hite, tin keihon jong camp langa kakile kit jongleu, kaboi kit thotho diu kahet phat un, vadung chu kahin juito ve un, Joseph le Mangcha chu kahin hol tauvin ahi. Hitichun, ichan ham kaphah jou uva hin, vadung sung le aning ajet lah a chun, amani chu kamu jou tapouvin ahile, kaloi hon jong, kile tau hite, igamlhat cheh cheh uva ahile, eihon jong lampi ikimanchah diu ahin, igamman diu ahin, boina jong itoh be thei u ahi, ti phat in, kaloipa Joel in jong, ahipoi, kalunggel anom mo thim e, themkhat gajuito jep u hite, tin keihon jong kaloipa Joel in asei bangin themkhat chu kahin juito be un ahile, themkhat kajuito be jou uva hin, likong len khat hi kahin mu un, hiche likong sung chu torchlight chun kakhol lele un ahile, keihon jong torch a kakhol lele pet lai tah un, vadung sung lah a kaloipa Joseph le Mangcha athilong twi in ahin lapdoh chu kahin khoh kha kha un, kadinnau muna konin kakinungtol un, kicha tah a chun kave un ahile, kaloipa Joseph le Mangcha athilong Tuin ahin lapdoh kamu phat un, keiho jong kabonun kakicha soh kei un. Kaloite neo tah a jadang dehduh a, tuin ahin lapdoh a chu aladoh ngam koima kaumlou phat un, kaloi hon jong, kem langa jam phei tau hite tin, vadung mun chu kahin dalhah un, keiho jong kem lang chu kahin kidel det tauvin ahi. Hitichun vadung kahin khel chou uva, kem mun kahin phah phah uva chun, kem sunga kalhailut paipai un, kem sunga chun kichatah in kakitung khom un ahile, kaloipa u Joel in jong, iloite neo chun, Edith hi nachan gei toh thei tadem tin, lungdong tah a asei a kaum pet laitah un, vadung langa pat in husa le kengkhonun gin chu kahin ja kit un, keihon jong husa le kengkhonun gin kajah jah un, kakihoulim petna chu thipchetna kaum un ahile, hiche pettah a chun husa le kengkhonun gin kajah nauva konin, kaloipa Mangcha le Joseph asoh a konin, Joel, Sasang, hoiya neidalhah got ham? Nanung nung kahin jui uve tia, a-o lhonpi liplup ma ahin sei kajah jah un, keiho chu kabon uva kakicha soh kei un. Alangkhat a kaloipa Joel le keini jong kakichat lhonna lama chun katahsa lhon jong akithing doh lupin, keiho jong hitia kichatah a kaum pet laitah un, kem kakisun u achung chu kining louva ahung kihodoh in ahile, kem chung ahung kihodoh doh in, keiho jong kakichat jeh u chun apen toh kathu un, gammang sung kangah ngah na lang uva chun thimlah a chun kajam tauvin ahi. Hitichun kei jong gammang sunga kangat ngat na langa kajam jing laitah hin, kanunga kon a chun mi khat in kanung ahin jui a, kalhai lhaina a ahung lhai chu kahin jah phat in, kei jong kanung langa chun kinung hei ngam louvin, gammang sung lah a chun kachuti lhai tan ahile, phabep pi kalhai doh jou hin, kanunga pat in Boichung asoh a kon a chun, Sasang, kalel val jing te, hoilai lomlom a najam got ham, tia ahin sei kajah jah in, kei jong kakinung hei toh kathu in, kanung lang chu kaga ven ahile, kanung nunga Boichung in kajam jamna langa ahung lhai a, kanung nung ahin del chu achol val jeh in, Sasang, kalel val jing te, numei kahi jong nahe in, iti kasap ma ahi jongle, don louvin nalhai teitei jing e, tia ahin sei chu kajah phat in, ken jong kanunga hung lhai a ahin del a chu kaloinu Boichung ahi chu kahet phat in, ken jong Boichung kakom ahung lhun ding chu kanga in, Boichung ahung lhun phat in, Boichung, ahile iloi teni hoilang suh hitam, tin kadong tan ahile, Boichung in jong, kem sunga pat a ahung lhai doh uva chun, iloi teni chu vadung aning khat langa chun alhai pei lhon in, ken jong nang chu kavet le, nachangseh a nalhai kamu phat na, nanung nung chu kahin del ahi, tia ahin sei phat na chun, kaloi teni toh achom chom a kajam u ahi chu kahin hedoh in, Boichung koma chun, Boichung, iloi teni chu ipi ti ding hitam, ile hol lhon ding ham ahilouleh, tua i in in jong hoilah isuh ding ham, tin kadong tan ahile, Boichung in jong, Sang, kinungle da ta hite, ikinungle kit lhon a ahile, boina hi itoh cheh cheh ding ahin, hijeh chun imasang lang joh hin che be hitin, iloi teni ajam lang khu themkhat khat na nai cheh cheh hitin, chuphat le in in jong iloi teni chu tuhsat hitin, hoilai mun a um lhon ham ti chu hedoh lhon na hite, tin, alangkhat a keini jong kinungle talouva chun, kaloi teni ajam lhon na lang ning chun ol ol a kanai pei lhon in, ichan ham kaphah jou lhon ahin, Boichung toh keini jong gammang sung lah a kon a chun katuhsa lhon in ahile, katuhsah jou lhon ahin, kaumnau ban lang gammang sunga kon in tuhsat gin chu kahin ja kit lhon in ahile, keinin jong mihem tuhsat gin toh kilou kasah lhon toh, kaloi teni hi dinga kaginmo lhon phat in, tuhsat gin kajah lhon na lang chu ol ol a kanai pei lhon tan ahi. Hiti chun, tuhsat gin kajah lhon na lah kaphah lhon ding kon ahin, Boichung toh keinin jong amun don chu kahet lou jeh in, kaum lhon na a kon in, athah a chun katuhsa kit lhon in ahile, kagal lang lhon a kon chun, Mi khat chu ahung tuhsa kit in, keinin jong tuhsa gin kajah na lang lhon chu athah a kanai kit lhon in, phabep pi kaphah jou lhon ahin, Boichung chu atuhsa kit in ahile, kagal lang peh lhon a kona athah a kahin jah kit lhon phat ahin, Boichung in jong, ahipoi, inai chan lhon ahin, ama khu agamla cheh cheh in, iloi teni hidingin katahsan tapoi. Amun lang khu nai nai da ta hite. Amun lang khu nai cheh cheh le hen, boina hi itoh cheh cheh ding ahin, hijeh chun nai da ta hite ti phat in, keinin jong kamasang lang lhon chu kahin jon suh lhon in, gammang sung chu hoilang jot ding ham ti helouvin, kangat ngat na lang lhon chu kahin jui lhon tan ahi. Hiti chun, jingkah vah lhah ding kon lang ahin, keini jong gammang sunga kavah vah lhon lah a chun kachol lhon tan. Phabep pi kavah doh lhon jou ahin, kagal lang chu kaga ven ahile, vadung lentah khat hi kahin mun, ken jong vadung chu kamu mu in Boichung jah a, Boichung, vadung umna lang khu apet pet in nailut ta hite katin, keinin jong twi kivei umna lang chu kanai phei lhon in ahile, amun kaphah ding kon lhon a chun, gal a kona twi chunga kong a akidol phei laitah chu kahin galmu lhon in, keinin jong twi kiveina lang chu kanai phei lhon in, twi kiveina ding kaphah lhon a chun, gal a kona kong a akitol a akinungle ho chu keinin jong apen toh kathu lhon in, kasam lhon in ahile, chuti a ka anei chun lhon a kasap lhon phat in, kong chu keini umna lang sanga ahung kile hei in, keini umna lang sanga kong ahung kitol chu kamu mu lhon in, keinin jong kong chu keini umna kom ahung lhun ding kangah lhon in, keini umna kom ahin phah ding kon a chun, gal a kon in kong chunga tou mi nga hon jong keini imu mu un, kong chu ahin tol nai cheh cheh un, Boichung toh keini jong kong chung chun kakal doh in ahile, kong chunga tou upa mi li le gollhang mi khat chun, hoiya nache lhon ham, tin eidong tauvin ahile, Boichung toh keinin jong kachena gammang sung lang le kahung jamna lhon gammang sung lang chu kakoh lhon in, gammang sung lah a kathilto u le kaloi teni jong ajamna lhon lang chu kaseipeh in, upa hon jong, naloi teni chu hung kile doh jou lhon taponte, nangni hi avangpha lhon ahi e, hilai gamsunga avahlut chu koima dama ahung kile doh ji tapon, chule agam khun ahen den pai pai ji e, hilai gamsunga kona ahung jamdoh chu tuchan in mi kikhat in, chule hilai muna kona nahung jamdoh lhon hi avangpha nahi lhon tai. Chule keihon jong nga kamat nauva konin nga hi kamu jou louva, hilang gamsung hi kichatah a kahin jat uva, chule agam in eihen den thei louna dinguva thil jat chom cheh kahin kipoh u ahin, keihon jong konga pat a kakumlhah uva, gammang sung khu kakenga jong katoh kha ngam lou u ahi. Naloi teni hung kile doh dingin katahsan tapoi, tia asei phat un, Boichung in jong adonbut in, khovah lhah gei chan hi nei ngah peh phot phot un, tun jong kho avah lha ding ahitan, khovah lhah jou le amani ahung kile doh lhon louva ahile dalha tau hite, tin keihon jong khovah lhah gei chan chu kahin ngah un, ahinla khovah lhah jouva hin jong Kikim le Joel chu ahung kile lhon tapon ahi. Hichun upa hon jong, keiho hi hilang jona hung lou hileng, nangni jong hilai mun hi nadalhah lhon a, gammang sunga nakile kit lhon ding ahin, chuphat le nangni jong namah thah pai pai lhon ding ahin, tua nahung kile doh lhon chu navangpha lhon ahi, atin. Boichung toh keinin jong kachena u gammang sung chu molin alep lhah gei chan chu kave mang lhon tan ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.